Rezeki isi nyang keu harta. Dan rezeki nyoe pih na peuet boh tingkatan. Nyoe peureulée lôn jelaskan karena le peumahaman masyarakat tanyoe salah. Sehingga beurani geukheun bak ureuëng hana rezeki sagai kali nyoe. Hana geubri rezeki sagai lé Tuhan, padahai cukôp jai rezeki. Peuet boh teungku tingkatan rezeki. Na rezeki paleng reundah, yaitu harta. Na rezeki paleng tinggi, yaitu geubri afiah. Nan teu'oh afiah beda. Afiah maksud afiah, lam basa tanyoe na istilah afiat. Kiban keuadaan sehat walafiat. Makna afiah, afiah nyang dalam basa Arab afiah nyan makna jih as-salamah, geubri keuseujahteuraan, geubri keuteunangan, keuseujahteuraan, keuseulamatan nyang kheun afiah. Uroe nyoe tanyoe le tameudoá bak Allah, kon lagée geuyue lé agama. Lam agama geuyue lakée afiah. Geutanyoe tameulakée mudah rezeki, tuwoe talakée afiah. Maka Allah geubri mudah rezeki bak tanyoe, tapi sakét teuh 20 thon stroke. Ya kan? Lakée bak Allah, "Ya Allah, neubri lôn beupanyang umu," tapi hana talakée afiah. Geubri panyang umu, tapi lam dika éh, meukarat gob. Na ceurita lam kitab, sidroe ureuëng geulakée doá bak Allah, tuwoe geulakée afiah. Meunoe geulakée doá, "Ya Allah, lôn meunyoe na soe tanggong ruti siuroe meudua krek, lôn lôn na ibadat-ibadat keu droen mantong. Beuna soe tanggong keu lôn ruti dua krek mantong siuroe, sikrek beungoh, sikrek seupôt, na ibadat-ibadat mantong keu droen." Hana treb lheueh geumeudoá nyan, ipeunjara nyan. Iculok lam peunjara. Trok 40 thon lam peunjara. Dan tieb uroe lam peunjara na ureuëng jok ruti sabe, beungoh sikrek, seupôt sikrek. Dudoe teuingat geuh pakon ka lam peunjara, geulakée nibak Allah, geutanyong nibak Allah dudoe ngon meulumpoe. Seolah-olah geukheun lé Allah lam lumpoe, "Na teuingat keu jameun ka lakée bak lôn beuna ruti soe tanggong dua krek siuroe. Tapi hana ka lakée afiah." Geubri peue nyang talakée lé Allah. Hai talakée ruti beuna soe tanggong. Man cara mangat tanggong ruti? Tamong peunjara kan? Peunjara keunan soe tanggong bu, na payah bloe. Nyang ka jih watée tameudoá, "Ya Allah, neupeupanyang umu lôn lam keuadaan afiah. Ya Allah, neupeumudah rezeki keu lôn lam keuadaan afiah. Ya Allah, neubri aneuëk keu lôn aneuëk-aneuëk nyang saleh lam keuadaan afiah." Talakée afiah seulamat bak Allah. Sabab meuhana harta geubri, tapi harta nyan hana membuat tanyoe seumaken taat keupada Allah. Maka inoe geupeureulée lakée afiah.